Wacanan Batara Guru inggih ne mangkin ngawiwitin mangandike ide Batara Siwa. Aduh sang yang kalau cening yoning manut kari daging pangandikan ide Batara Siwa. Duh cening sangyang kale yang ku marah dan ngiringan jani baput wah nekedang dibuat pemunyi nadini dewone tuah sing side ngiringang teke mai kasih woloku jajak kacondok nemangkin nemo kade kekitu nyenarin ceninging iya sang Komar tuah jejeje gumanti mecunduk sareng rakan ceninging ya. Melah cening ajak nah kiwale kini den malu cening sangyang kale paling melah cening ajak bapu di pelengan jani cening lunga kagana adi di pelengan jani nyente cening sangyang kale tuah gumanti bapu kelawaning dewa ngemaranin iyo yari sang Kumar sangyang kala sareng nyujur ih dewa unik kadya sampuni kepangandikan ide yaji sairing nemangkin ide Batara kale reng sangyangku marah puri sok digelis pisan ide Batara kale kalawaning ide sangyang Siwa ngemaranin puri sang Kumar kecerita sampun prapta gelis punang carita sampun reki prapta ide Batara kale ringlinggih ide yang Kumar kecing aku marah nangis
Suryanin nemangkin yang kumaro antuk ide Batara kala de kalaning sedih nangis kawin tenan ide sedih bakuk mamulisa napi malih kelaran-laran pisan ide yang kumare sedih dur maning mamulisa iri kering puri ya yang kalekangan mengaksi iri keraris kewentenan ide Batara kala dahating angen ide nyuryanin iari irari kumare yang kalama kayun ini makin mau sana mopi kayun ide Batara kala ian janiada adi iyaning peparade kalau mangkiningo nada yuyadi rade kumare kadi punike pikayunan ide tonen warang subetelang kadi rasu konen nyeningo ngerasayang ane madan wareg wedong ingene subuyutlah buat yadi ya sawire iyo nujani sewireh iyo yari rari kumare nu mo padewekan rari ya raris matur ring yang siwa ini makin ngeraris umatur ide Batara kala majeng ring ajen idone ide Batara guru wang titiang nada mangkin singeh pedaging mamitang lu geruy ngong aji aku di pelengan makin tuak jingong wangde gumanti nadah iwirari sang kumare aji ya